Johnny, Constán tú? Diarmuid, Constán? Gnome. Yeah. Tostadéir dianta ag Johnny McCarthy uimine agus rithimí na hAbhann seo. Inistum cadíon ceangal nua bhfuil ceangal idir fuaimine an dúlra agus ceol tradiisiúnta ceol Sliabh Luachra. Massam go bhfuil mórlink anyway, chun an éiring ará. A go háir le rithim an áhain, an leanúnachas atá buint leis an áhain, níos stoppan sé riamh go dtí go risin sé an airige. Ach, just an leanúnachas son, tá sin buint le ceol Sliabh Luachra ag go háirithe na pólcaí. Na pólcaí. Agus caras brí go dtíreach le pólca. Well, táid fear himplí mar tunes, mar hampla, cosú le nursery rhyme nó jingle nó rud éigent mar sa. Bíonn siad fear himplí. Ach, an rud is táchtaí leis na pólcaí ná an rithim tá dul tríthe. Tá sé sa múil mar seanann siad pólcas mar hampla in níortha Chiarraí agus bíonn sais backbeatá ach bíonn níos mó béim ar an foinne agus an kind of maireacht a bhaineann leis. Ach an so tá sé ábharín níos kind of compórdaí agus kind of níos mín sort. Sure, tuigim. Le dránach ar shlí. Sure. Agus le na pólcaí díreach nóir a dhéacham ar an ábhainn so cloisim an backbeat. Ag dul leis an cin. Well, agus fuaim na hAbhann mar backbeat a gcuine sun chumá. Bhí éon mar fiúna chuna gcumann san chumá bhí se gála. Sin mar is fearr. Ach beagna symbol chumá fiú ag deire an frás an son. Ní stoppan sé. Mar closan anna chudín go déadal dam dam. Ní mar sin na háthain éachar. Leanann sé roig. Agus tá sé seis circalach an áiríomh, you know? Just teint sé timppel is timppel. Ag crochú an mantra agus an limanachas.